Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente pada kemana nih? Rapi-rapi banget. Nah, bosnya udah datang nih. Bos, bos, mau kemana ente? Bosnya juga lihat nih, Ane udah bawa koper. Baju Ane udah rapi begini. Ya, Ane mau jalan-jalan. Jalan-jalan, jalan-jalan. Utang dulu bayar ente. Loh, berarti ente jalan-jalan pakai duit ngutang? Siapa yang ngutang? Jangan pura-pura ente. No, yang minggu lalu. Itu Ane pinjam. Sama aja, pinjam kudu dibalikin. Ntar lah Ane balikin nih kalau udah kelar. Tapi tolong korek. Pinjam itu, ame ngutang itu bebesan. Biar kagak salah paham nih, Ane ulangin nih. Wih, reka adegan nih. Oke, Iya. cut, cut, cut. Terus ini, coba nih, ente nih. Nah. Nih, nih. Oke, para pemain standby ya. Apa, apa, Kamera, apa? Nih bang, uang ente bang. kamera, rolling, and action. Lah pan waktu itu ente lagi di balai, lagi ngitungin kutu. Hitung duit, hitung kutu. Bang, duit nganggur nih. Iya, Boleh tuh lu kalian pakai. boleh nih. Nah, habis itu udah deh, ane kantongin, habis itu udah ane balik. Kan ada terusannya itu. Apa?